Dapat satu ekor bro. Ini ruak-ruaknya bro. Nih. Ini tukang tangkapnya memang gitu orangnya nih bro. Ini orangnya. Ini pakarnya nih bro. Nah, kita ikat dulu ya bro. Apa? Nah, kita lanjutin lagi ya carinya yang lain. Bro, kita ketemu lagi nih bro. Ini ada lokasi yang baru bro. Kayaknya ada nih bro. Dapat nih bro. Dapat bro. Tapi dapatnya dikejar tuh bro dapatnya. Lompat. Bro, kita udah timbulkan lagi nih bro, lokasi yang baru bro. Nih bro.
Dapat lagi nih bro, satu lagi bro. Nih bro, udah satu tempat nih udah dapat 2 ekor nih bro. Nah ini bro, Ya kan? ya udah 3 ekor. Dah, terang dah. Udah 3 ekor nih bro. Kita ikat dulu ya bro. Ya, kita ikat dulu ya. Tarik dia. Ini dah. Ikat dulu. Enggak kawan calik saya langsung. Calik. Malah keluar. Ikat lagi. Calik saya langsung. Ikat lagi dulu ya bro. Nanti kita cari lagi lokasi yang baru. Ini tempatnya udah dapat 2 ekor nih bro. Kita bagi-bagi ilmu bro. Bagi-bagi ilmu ya bro ya. Ya kita bagi-bagi ilmu ya, katanya teman saya ini. Ini teman saya ini memang pakarnya nih. Nah bro, kita lanjutin dulu ya. Tempat yang baru ya bro. Kita jalan lagi bro. Halo bro, kini sekarang ini kita ketemu lagi lokasi yang baru bro. Kayaknya ada nih bro. Masuk dalam air nih teman saya bro. Dapat nggak ya bro? Oh dapat bro. Tapi nangkapnya susah nih bro. Udah masuk bandar nih teman saya bro. Nih. Aduh kasihin kita bro. Nih lihat nih bro. Aduh udah basah semuanya nih bro. Aduh udah. Basah rawa dah. Ini basah rawa. Oh ya. Udah basah nih bro. Udah basah nih bro. Ini perjuangan kita nih bro, nangkap ruak nih bro. Tapi aslinya ada nih bro, yang barusan kita dapat 2 ekor nih bro. Kita ikat dulu ya. Ini talinya saya ambil dulu talinya. Ada sisi juga kan? Ada kali dah, jatuh kali deh. Halo, assalamualaikum bro. Ini hasil tangkapan kita hari ini bro. Kayaknya kita udahnya bro berburunya. Kayaknya hari udah agak terlalu malam nih bro. Nah ini hasil tangkapan kita bro. Besok kita ulang lagi ya bro. Tempat yang
lebih bagus, yang lebih banyak burungnya ya bro. Sekarang kita udah dulu ya bro, tapi jangan lupa ya bro subscribe-nya, dan jangan lupa juga kalau ada komennya ya bro. Dah itu aja ya bro.